I dam kim hia? Na mel uh hoih thei si e. Ka pai kawikawina lakah inntek khangnote mah la siamsa pen ing. Takpi e, la zong siam, nena naupangte zong lam siam lai. Thungente bang pen hong sak sung vua bang pen ka laisai. Kiapna bang sam le kipai nuam hi ta hi ve na sel lua. Pasian min a phat, Pasian maipha zong mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pailam le ciahlam kibang lo inah Topan na ngah ding hopihna kammal om dinga. Tua ahih maninah i vekpi inah Lai Siangtho simkhawm ni. Phone siangtho i pua hia? Phone sung pan zong simkhawm ni maw? Habakuk a lian 3, a neu 17 pan 19 dong simkhawm ni. Habakuk pen koi lamah om hia le? Hua lamah om ven maw? Na zon kawmkawm unah lungdam kohna, i pidawta bek hi lo, i Zomi bup inah doctor i tuam neih nih om hi ven maw? Doctor Pau Tawng le kua hia? Doctor Mung hi mawk ahi ve. Tutung pen lamet ka lungsimah Malaysia zin ding zong gel ngei lo hi napi inah Topan kulsa ahih maninah hong puak, hong kimuhsakpih mate pawlpi ahi zong, home cell-te ahi zong mimalte mahmah pen Pasian in kei tawh a kimu dinga a tuam koih mite hi ci-a upna tawh thu ka nget ahih tak cianga tuni eiteng kimu kha, doctor-te tawh zong kithuah kha, lungdam mahmah inah hih munah Topa kammal pulak thei ding hun hong pia i biak Pasian le sia siamahte a zahtak huai pawlpi mi khempeuh tungah lungdam hi cih hong pulak kawm ing inah, Pa Thang zong hong kikhawm thei mate, lungdam peuhmah in na kikhawm zelzel lai inla maw? Amah pen ka pa tawh lawm ta. En, amau a pil lei ca ta lukolh cih dan e. Tua bel a tuam khat maw? Habakuk a lian 3 a neu 17 pan 19 i muh le sim diam? Khat, nih, thum. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, lo-ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Topa Pasian keima thahatna ahi hi. Sakhi khe bangin ka khe hong zaptelsak a, mun sangna ah lungmuang takin kei hong paisak hi. Simkhia Topa kammal i tan ciat ading Topan thupha hong piaksak ta hen. Hun tomno sungah hun i lak nopah Topa sungah lungmuanna cih thulu tawh i gen dinga, hih Lai Siangtho bulphuh ding hi hang. Hih Lai Siangtho pen kamsang Habakuk inah Babylon kumpi pa vanglian mahmah, a gilo mahmah, thunei mahmah pa BC 700 kim lai-a hun sunga kamsang Habakuk inah a mite tungah a thapiakna. Kumpipa thuneihna hangin gam mite in gimna thuak. Kumpipa thuneihna hangin a gam sungah lungkham mangbatna thuak. Gentehna gen ni ci leng tu laitak i gam tawh kibang ahi ve. Thunei mahmah a om manah i gam sungah daihna om lo hi mawk hi. Zan nih zan hal lam bang kham lamah Mualbem lam khawngah vanleng tawh kikhia ziahziah mate. Inn le lote sia ziahziah. A beisa kalte bang Pidawta lam hua a nauh miauh khempeuh put le vai suakto ziahziah. Pidawta khuazang bup galtai, Budiman khuazang bup, khuadakte bang khuazang bup ah inn om nawn lo hi sese. Tua hi tak cianga hih Babylon kumpipa vangliat mahmah hun sunga kamsang Habakuk inah a mite tungah a thapiakna kammal tuni hong suak mawk ahi ve. Topa nei a dingin a thalakna dingin a hong piak hi cinah lamen ing. Tulaitak nang tua bang khansa chet na neih theih kei zenzen le zong, i nuntakna sungah inn kihalna, i khang khat banga i khol i innpi hong kihal vuisak cih pang dinmun pen baih lo hi e. I dimngekna hi e. Khualam thu ngaihsut leng i khitui luang e. Innkuana galtai kei cih mawk pen. Tulaitak tua dinmunah i om kei zongin nikhat ni ciang a kitung thei hi a, tua bang dinmun tektek ahi lo hang, i inn le lote, i mawtawte, I ci zong dam kha inteh, i lungsim a dam lo hun tamveipi om hi. Hih mun santakah mi gam mi lei ah sum le pai zongin gentheihna na thuak hun uh zong tamveipi om ding. Na nu na pate kiang vua na gen ngam lo uh vangik na puak hun uh zong tamveipi om ding. Inn lamah ten sum hong khak vo, sum hong khak vo hi ziauziau. En bang hang, khitui luang liang, khua-ul kai lianga en i thalawhnate hong nget uh ciang lah kinial ngam lo. En khitui luang liangah i thalawh veuveu, i thuak haksatnate inn lamate kiangah i pulak ngam lo hun zong thu tampi tak om ding. Tua hi tak cianga hih bang dinmun i cih pen Habakuk in ah a mite tungah tha a piakna hi a, Habakuk Lai Siangtho pen a lamdang mahmah, a lianpi thum bek om ahi ve. Thum bek om in ah a lianpi khatna sungah thuman lohna hanga Habakuk phun ahi ve. Kamsang Habakuk pen a mite, a gamsung mite thuman lohna hanga phun hi ci, chapter 1 ah. A lian nihna sungah Topa in Habakuk pen tua a phunna, a mite a mawhsakna pen dawng hi ci. A thumna ah dena i sim a lian 3 bup sungah bang ci hiam cih leh Habakuk in ah thu ngen hi ci ta ahi ve. Phun zong phun zo nawn lo ta. Guai khat veivei ciang i gam thu khawng ngaihsunsun in ah, online tung en leng lah kikapna bekbek, kidona bekbek, minam vai-a khat le khat, online tungah mipil teng hi mawk uh hi ve. Mate, i sermonte khawng zong a veka na kingai lo, a deih teng uh na tan in na lawn ziauziau uh tu hun pen lauhuai lua. Ahi na leh, tua hi tak cianga leitung pen hih bangin ah amah in nunzia khat khantohna sungah i lungzin hun a tam mahmah ciang bangmah ci thei nawn lo a, thu i nget zia hun tam ahi ve. I kammal tawh kidawngdawng ni ci leng online tung khawng pen kitot nading ahi ve. Doctor-te amau pil in ah phamawh lo, amau phusak ding, ei laih pia ding bek. Mate. Doctor i hih kei leh zong tam post lo ding e maw. Tua hi tak ciangah online tungah thu tampi tak a omte khawng nisimin i khut tungah leitung kipei mawk ahih tak ciangah, kum zalom 19 lai-in ah mipilte in hun khat ni tak ciang i khut sungah leitung om ding hi a cih pen a tung hi mawk ahi ve. I khut sung pana zin zialzial, i ututna tung zialzial in ah. Tua hi tak ciangah hih i khut sunga om i phone-te limtakin i control siam kei leh ei depression hong pia thei ahi ve. Lunggimna hong pia thei ahi ve man. Lungkhamna hong piapia. I gamvai khawng en leng lungzin huai bekbek hi ta ahih tak cianga. Tua ahih leh hih bang hun tak ciang cih nang thei lo a i phone nusia in ah Pasian khephung zuanin thu ngenin i kah ngeungau hun om mawk hi. Tua mah bangin Habakuk in zong hih sungah a lian thumna a tun tak ciang aman pen a mite zong phunsan nuam nawn lo, thu hilh nuam nawn lo, Pasian hilh thute zong a gen zong thadah ta. A tawpna ciang aman bang ci hiam cih leh thu ngen hi ci. Tua hi tak ciangah hih munah dena i simna om mah bangin i nuntakna sungah theigahte a hut mang khin, a sia mang khin, a muat mang khin a, lengguite a gah nawn kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah a na piang kei zongin, tuu khempeuh si khinin, ganbuk khempeuh ah a hawm khin zongin, Topa Pasian pen kei hong honpa hi, amah ka phat veve ding hi, ci mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciangah kamsang Habakuk in ah bang hang hih thute gen hiam? Tomno khat in ah i Lai Siangthote en kawmkawm in ah a gual a gual in ah kigen suk le hang. Leitungah lungnopna i cih pen nam nih bekbek om ahi ve. Bang le bang hiam cih leh leitung i a hong piak lungnopna le Pasian kiang pan hong pai lungnopna nam nih bek om. Tuni-ah i ngah lungnopna pen leitung i a hong piak lungnopna ahih leh limit nei, kiciangtan. Na it mahmah na lawm khat, na pasal, na zi, na innkuanpihte tung pan na ngah lungnopna nangawn zong kiciangtan hi, ute naute. A tawntunga lungnuam den kei, ki-it tawntung cih pen haksa hi leitung hi. Ahi zongin a lungnopna dang khat in ahih leh Pasian kiang pan hong pai lungnopna hi a, tua in ciangtan nei lo, deidan nei lo hi. Amen. A zawngte bek hi tuan lo, a haute bek hi tuan lo. Pasian kiang pan hong pai lungnopna ngah nadingin a, teng 10 a tawm pen a neite ci leh ei pen papak lo thei maw? Mate, papak lo kha thei hi ve. Sum le pai tawh kiciangtan kei, pilna siamna tawh kiciangtan kei, melhoihna tawh kiciangtan kei, hauhna tawh kiciangtan kei. Pasian tung panin a hong pai lungnopna taktak i ngah theihna pen Pa kiang bek mah a om hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna sungah hih mun santakah Habakuk Lai Siangtho i a deihna bulpi inah Habakuk le a mipite omna gam pen Palestine gam hi inah, Judah mite minamte adingin theigah a cih pen nakpi takinah thupi hi. Theigah i a gualkhanna ah theigah khempeuh a hut khin zongin ci inah tua panin sentence khat khawl inah, theigah i cih inah bangteng thupitna nei hiam cih leh a lim pen pha mahmah inah, tua a lim pen vot mahmah in mihingte hitaleh ganhingte hitaleh tua thei i nuai-ah tawlnga le tawldam mahmah hi ci hi. A gahte pen a min ahi a, a puam ahi zonginah kine thei in, tua khit tak cianginah cake in kibawl ahi ci. Ei bang tuhun ciangah i thupi sak mah pen bang hiam cih leh birthday cake ei ve. Naupangte beng pa birthday cake om kei leh sa luang sawm na go zongah man birthday bawl a ngaihsun lo dih ta. I Kawlgam lamah zong tua khatin leitung huzapin hong lawh mang inah mate, a sum teng sawmsawm i khak kei zong birthday cake hizah adingin khak lecin lungdam lua a tawn mang hita. Tua hi tak ciangah hih sungah Palestine gama Judah mite adinga theigah i cih pen birthday cake a bawl inah limtakah a zat mahmah, a manpha mahmah. Tua ciangin zatui in zong zang uh hi ci zen ei. Koi munah kimu hiam cih leh Kumpi Nihna lian 20 a neu 7na sungah, tua ciangin Isaiah in theimoh khat hong la un, amah a damkik theih nadingin tuate la unla a uilut nuhsak un ci hi. Uilut i cih pen bang hi a? Meima tum, meima tum neu i nei ngei hia? He nop vet lo ci mate. Hih hun lai-a mipite in zong tua bang natnate a thuak uh cianga kamsang Isaiah in theigahte lasakinah tua natna munte ah tuamsakin hileh damna ngah hi ci mawk hi. Tua hileh Judah mite adingin theigah theikung cih pen thupi maw thupi lo ding hia? Nak thupi lua, nisim a nuntakna ding vua a zat mahmah uh khat ahi hi. Ahi zongin hih sungah Habakuk inah tua nisimah i kitangsap mahmah theigahte theikungte hut mangin muat mangin a sicip zongin a nungta Pasian pen phat veve ning ci ve aw. Amen. Tunin nang ading na kitangsap penpen tua loin hi thei keng na cih na khat maw, mi khat maw, thu khat maw a om pen a om nawn loh hun ciangin zong Topa mah ka phat veve ding i cih ding thupi hi. Halleluiah. I lungkiat hun tamveipi om ding, i mangbat hun tamveipi om ding. Topa kammal in eite tha hong pia khin zo ta hi. Nisim nuntakna sungah a thupi mahmah theigah theikungte a hut zongin Topa ka phat ding a ci hi. Tua cianginah lengguite a gah kei zongin ci hi. Hih Palestine gama Judah mite adingin lenggui pen bangzah ta inah thupi hiam cih leh lenggui hong zamin hong gah inah lenggah zu, oi leh i vikvikte bel hi lo maw? Lenggah zu sapit vuai khawng hong piangin tua pen amau antui a zang hi ci ve. Mehtui khawng a zang. Tua cianga tui dawn banga dawn lel uh hi ci. Nasep cia ciang hai khat, lupkuan ciang hai khat ci dan hi lo deuh maw gentehna. Tua banga a nisim nuntakna vua zang, nopna dahna khat peuhpeuh cianga niangtui hawm tanga hawm uh hi ci ei. Nuam ngel lo dia mate. Ci khatte nuamsa dep vak ei tua munah mate. Nopna dahna niangtui hawm bang, tui hawm banga lenggah zu pen hawm ziahziah inah Topa Jesu leitungah hong pai lai-in Kanaan khua mopawi ah tui lenggah tui a suahsak pen amau nisima a hawmhawm uh tuite sang Jesu Khrist in tui pen lenggah zui a suaksak pen lim penpen zaw hi ci uh hi. Ahi zongin tua a lim penpen Jesu Khrist i piak pen tua mopawi sung bek hi a, hih Judah mite adingin nisim a nuntakna sung vua tui dawn bangin limsa in, pawi khat peuhpeuh, mopawi khat, misi khat, kikhopna khat peuhpeuh ah a hawm uh a lim mahmah lenggah zu ahih manin, mehtui khawngin zong zang, zatui khawngin zong zang inah Timote masa lian 5 a neu 23na ah, na gil sung natna le na nat mun zelzelna hangin tui bek zang nawn loin lenggah zu tawmtawm na zang in ci hi. Pawlkhatte in tua pen na la thei mahmah hi ve. Ei pa hia? Inn lamah Doctor Pau in thei dih ven. Ka pa Mung maw, cia Singte pate pawl amau. Ka sih leh zong zu dawn a si ding ci ngeu ahi ve. Tua ciang hih Lai Siangtho pen amau tha ngah mahmah hi maw. Tawmtawm a ciang ken dawndawn kai ve tua hang a ci vet. Dawndawn dawndawn in a, a dawn zui in amah ciahpih ta. Hih mun santakah Timote masa lian 5na sungah gilsung dam lote adingin zong damna zatui khat ahi hi ci mawk ahi ve. Lenggah zu pen. Tua hi tak ciangah tampipi na dawn un bel ci lo bangzah ci. Tawmtawm. Takok khat ci dang hong bek maw. Dawn ding hi ci. Tua hi ciangah a zenzen in hih lengguite hong keu hileh Judah mite adingin ah a damna khat uh hi a, pawi a bawl uh ciang, dahna khat a tuak uh ciang niangtui hawm bangah a zat uh ahih leh, a zenzen in lenggui khempeuh sigai in, lenggui khempeuh hong gah nawn lo hi zenzen leh Judah mite adingin bangzah ta beidon huai ding hiam ci uh hi. Ahi zongin kamsangpa in bang ci, tua bang ahi zenzen leh zong a nungta Pasian mah ka bia veve ding hi ci mawk hi. Amen. Amen. Tua ciangin ah silngo in zong bawl uh hi ci ahi ve. Cidamna in a zat mah bangun silngo in zong a bawlna uh om. Tua khit tak ciangin ah a thumna olive kungte ci hi. Hih Palestine gamah Judah mite adingin ah olive kung a cih pen nakpi takin ah thupi in nuntakna singkung, the tree of life a cih liang uh ahi hi ci. Tua pen bang hiam cih leh a gah pen sathau in bawl in ah ci. Lungdamna Mate a lian 25 sunga nungak a pil nga le a hai ngate i tangthu i sim tak ciang, a pil ngate i meikhuat sunga a kikoih sathau tui pen olive thau hi ci. Tua hi tak ciangah amaute adingin a kizang mahmah sathau, olive thau. An huanna khawngin zong zang, kumpi ding, siampi dingte, gentehna in ah kumpi David, kumpi Solomonte a kiteel tak ciangin siampite in ah a lu tungah sathau a buak uh a namtui viauviau pen olive thau kizang hi ci hi. Liamna natnate a om tak ciangin zong zatui mah in zang in ah, Luka lian 10 a neu 34na sungah Samaria mihoihpa in lampi a liamma tawh a lumpa tungah a zut sathau zong olive thau mah ahi hi ci hi. A hiangte a tehte pen pawi a bawl uh tak ciangin ah buk tunga, bangci di a, khawngmu a zat uh ci leng, buk a lam uh cianga maw, tua olive tehte pen zang uh hi ci ahi ve. A lim pen vot mahmah ahi tak cianga mite tua nuai-a tu leh a lung uh nuam daihna pia in ah, vot mahmah ahi tak ciang tua banga amau na na zang uh in ah. Tua khit tak ciangin ah gamdangah tua olive tehte, olive gahte pen naingan cia thoh kong in ah zang in ah sum tampipi a ngahna uh. Tulai bang leh online shopping in kizuak nuam ngel dih ve maw? Mate. Ka lai puak theih khempeuh kipuak ziahziah in ah. Khaini bung nangawn kipuak hi lo ia. Tua hi tak ciangah hihte adinga, Judah mite adinga olive kung, olive thau ci pen nakpi a thupi. Tua ciang a lamdang mahmah khatah leitung bup Olympic piaipuai kimawlna om hi ven maw? Tua dan ciangin ah Judah mite in ah amau gam mite in pahtawina a ngah ciang, tua Palestine gam sung hong kilut, Judah khuapi hong kilut ciang a dawn uh ciangah tua olive tehte tawh dawn in ah, pakkual bangin oksakin, olive tehte tawh dawn ziahziah in ah kipahtawina in zong a zat uh, a thupi mahmah a a zat uh hi ci a. Tua khit tak ciangin ah hih olive kung pen a sanna pi 18 bang pha in ah, kum khat in ah galan kua bang a thau thoh zo hi ci mawk hi. Tua ahih leh olive kung tampi a neite pen nak hauh zo ding uh hi. Tua hi ciangah hih mun santakah amaute adingin olive kung khempeuh a gam sung vua sigai leh, sigai hi zenzen leh a nuntakna nak uh a si tawh kibang ding hi. Nuntakna singkung a cih zah khop un Judah mite adingin tua zahin a thupi olive kung hong si zenzen ahih leh zong, bangbang ahi zongin a nungta Pasian mah ka bia veve ding, ka phat veve ding hi ci a Habakuk in a mite tha pia hi. A lina ah lo ah an a piang kei zongin ci hi. Judah minamte pen a tamzaw lokhote hi a, nuntakna adingin lokho in gankhaw in nasemte ahih manin, a zenzenin leitung khempeuh, i gam khempeuh, i huan khempeuh, i lo khempeuh a keu mang a, gante an nek ding om nawn lo, mihingte an ding a kicing thei nawn kei phial zongin a nungta Pasian phat veve ning ci a. Tua khit tak ciangin a tuu khempeuh a si khin zongin, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin a nungta Pasian phat veve ding hing ci a, a mite mai-ah a challenge na kammal hi. Tuni nute naute, Judah mite bangin nisim a nuntakna sung uah a thupi mahmah theigah, theikungte, olive kungte, lenggah kungte, ganbuk a om tuute, gante, lo a om a piang thei, lo pana a kingah thei nek ding dawn ding khempeuh a keu mang zongin ah ka nuntakna sungah a thupi penpen Pasian hi a, Pasian bek mah ka phat veve ding a cih mah bangun, ei zong hih mun santakah mi gam mi lei-ah i tun kawmkawmin haksa i sak un a tam hang tu laitak hong gen sim ning e. Kawlgam a ten gamdang tungte ei teng maw, hong eng mahmah ahi. Gal kitai ziahziah, kipusuak ziahziah, kong zin lai uh bang vanleng tungah seh nga suah seh khat khawng bek visit hi ve nung aw. A dang teng uniform tawh pasal bekbek, hua lamah lom khat numei bekbek, nasem dinga pusuak ziahziah, i gam pen kinusia ziahziah. Tua hi ciah gamdang tungte pen hong ki-eng mahmah ahi ve. Ki-eng mahmah hi. I gam pen keu lungkhamhuai, khangnote diakdiak pen lungkhamhuai mahmah. Kei zong immigration pan nakpi taka thu hong sit ahi ve. Ciah kik ding maw, ciah kik lo ding ci kei maw. Lau mahmah hi amau zong i ciah loh ding maw. Nak ciah lo ding ei ka cih zo. Tua ciangah ka passport en inah hong en en ei ve, hoih ing sa pian hiam thei lo, pasal khat hi na maw. Tua ciangah bang hi a ci, nuihsan sia suai kei zong. Nang pastor maw ci. He, kei pastor ci. Ok cinah seal pia ziau e maw. Inah amau a mi muhte uh pen a ciah lo ding tam muh luai tam. Inah bang hang hiam cih pen tua pen i gam haksatna hang hi zen ei ve. Hih Judah mite bangah tu laitak i Kawlgam a keu ta ei ve. I theikung teng a keu ta ei ve. I olive kung teng a si mang ta. I lenggah kung teng muatcip ta hi lo maw. Kawlpi khua sung bang a yat kuat a zan vak mawk ei ve i pute maw, Pu Kapte. Pu le pi kinei ven Kawlgamah. Na thei uh hia? Pute la om ei, pite la om ei. Tua kawmkal a mipite pen kitavai mang ta ei. Tua hi tak ciah amau pen a yat kuat a pai inah khangno a muh peuhpeuh sayin hong la mengmeng inah a zingsang ciang mawtaw khawng tawh nawn ziau e. Om ei. Leipi khang deuh teng bang kong zin ma. Tua dan om ziahziah i ciah pasalte bel zin a ciah zin ziahziah ta. Numei nungak note khawng zong deih mahmah e maw. Tuam ci kei over piante bel deih nawn lo e maw Pa Thang. Tua hi tak cianga hih Palestine gama Judah mite gim thuakna dan pen i gamah i thuak tawh kibang hi e. A ut vawh leh i vah ciang i phone hong check. No gamdang pana ut ut group sung khawng nong lot uh hang ko hua sung pan phiat ngekngek. Tua kei leh ko kiman dih ve uh. Tua cianga vaisa ci ko group pan lep mai e khual zet ding ciang maw. Ei gamdang om i cia en a phuala om lo i cia en bangmah phawksak kha lo e. Ahi hang Kawlpi le Kawlgama omte i phone pen nakpi taka ang kicheck ahi ve. Pi lamte man, pu lamte man khawng ahi zong, i innkatna khawng, i haksatna khat peuhpeuh i phone sung om le tua tawh hong kiman thei ve. Hong kikai lengleng inah hua sungah hong kikem ziau ve. Ko bang tuak inah hong en gige inah ka phone teng a checkcheck le tua dan mu lo bilbel ei cianga hong man nuam peuh le thudang khat peuh pau lapa hong mat ziauziau hun hi mawk. Thukhun zong om nawn lo tu laitak. Tua hi cianga nitak nai 6, nai 7, nai 8 khawng pen a kidai lua hi ta. Covid-19 zawh kap vit hong pai lai maw, Covid khit cianga. Poi tak. Mun khempeuh hong kizel. Covid tawh a kum banga i buai khit ciang kap vit hong pai hi cianga mi khempeuh lungsim gimna, lungsim natna kingah inah khanghamte bangin sih lawh a mawk uh hi ve. A lung uh gim. Pitek khat bangin bang gen ngei hiam cihleh, tutan ka damna sungah galpi nam thum tuak ing ci. A beisa pen, min vawh vawh tua, tua gal ka tuah hang i tungah helicopter hong leng ei ci le vit i lei nuai tengah miau khan a lut, lei hawm i lei bangci dia lei i tawhna sungah a tungah ip tawh kikhuh le hang tua tawmvei khit ciang dai zel, tua bang gal hon khat tuak zel. A nihna zong tua kan hi kei vaw. Tu tunga gal peuhmah cikmah hunin hih bang haksa thei keng. Inn kihalsak, lo kihalsak, mi teng khangno teng mawtaw tawh kiman ziahziah, i tu i ta teng khualzin mang ei a teek teng bek lunggim a om ci a pitek khat bang thungetsak ka vau ciang khitui luang liang a kap mawk ahi ve. Tua hi ciangah i gam sungah hih zah a haksatna i thuak laitakin ei a nungta Pasian a biate in tua thu ngaihsun leng i dip ngekna in i khitui luangluang. Tu laitak ei suan nuamtak i om a i nu i pate in bang haksatna thuak ding hong gen khin khol lo kha thei ding hi. I naten maw? Kong ka gen hang ka tapa gen leng a lungkham lel ding. A nasepna ah a lungnuam lo lel ding ci-a i nuten i paten a ipsim gim a thuak haksatna tampitak a thuak i gamah tampitak om hi. Tua hi tak ciangah ute naute, ei Pasian thu um mite in haksatna om lo hi lo, haksatna sung pan hong tonpih ding Pasian a neite hih manin hih Habakkukte hun lai om mah bangin Judah gam sungah tua zahin a nisim nuntakna sung vua damna zatui a piangsak thei, nopna dahna a zat uh lenggah tuite nisimin ah, thupha a kipiakna olive thaute a kipan tua teng khempeuh a beigai zongin kamsang Isaiah, Habakkuk in a nungta Pasian pen ka phat veve ding hi a cih mah bangin koi mun koi munah i om zongin Topa bek mah a mai zong cinten ding hi hang. Pasian maipha i zonlah nading i nasep tawlna paulap nuam kha ni. I hun kigakna i paulap hun om kha inteh. Gim lua i nge i ci hun om kha inteh. Tawl lua i nge i ci hun om kha inteh. Leitung hi gim mah ni, tawl mah ni. Pasian maipha zong ngeingei ni, zong denden ni ci-inah tha kipia nuam hi hang. Topa sung bek mah lungnopna om hi. Lungnopna nam nihte sungah na innkuanpih, na pasal, na zi hong piak theih lungnopna nangawn kiciangtan ahi. Kiciangtan ahi. Na papite uh na mai et zawh laiteng a maipha ngah dih ve cin. Ho kei le cin e. Aman zong ho lo ziau dih tai ve. Mate, leitungte, leitung mite ki-it dan tua dan. Sihpih ni ngei cin kiciam kei inah. Kimaitai kei leng kinuak pahpah inah. Kiciangtan hi lungnopna i ngah. Ahi zongin Pasian kiang panin hong pai lungnopna i cih bel maw, kuama tungah zong kilak thei lo. Ahi zongin ei sungah lungnopna om hi ta i ciangah i kihopih peuhpeuh in maitai lungnuam hi mawk ahi ve. Tua hi ciang nang mi tawh hong kiho ciang, mite nang tawh hong kiho khak ciangah, nu ei, Pasian hoihna mu ing ei. Amah tawh kiho leng i lungnuam ei. Hih nu tawh, hih pa tawh kiho leng limtak ei, nuam taktak ei, hong cih ngaungau theih nadinga nang le Pasian limtak na kizopna tungah kingai. Tua ahih manin tuate pen kuamah dangah, kuate tungah hi tuan loin ei le Pasian sungah kizopna tawh kisai ahih manin, leitung thu ngaihsun leng lungzinhuai, mangbathuai, i ganbuk khempeuh hawm khinta, i olive kung khempeuh si khinta, i lenggui khempeuh kitatin a muat mang khin mah leh a nungta Pasian ka phat veve ding hi ci lecin dawimangpa'n nang hong zo lo ding hi. Dawimangpa'n na sungah mun hong la zo lo nawn ding hi. Bang hiam cih leh nang Pasian mun pia na hih man hi. Amen. Tua ahih manin hih ciang i nuntakna sungah kum bangzah tan i kum kibang lo ding hi. Kum 20, kum 30, kum 40, kum 50 om ni. Hih hong piak nuntakna tantanah Pasian kiang pan lungnopna bukim i ngah ta hiam? Mite hong piak theih lungnopna ciang tawh i kitavai lai hiam? Topa hong piak lungnopna taktak i sungah a om nak leh ama deih bangte cih khentel theihna i sungah om hi. Sep ding sep loh dingte i lungtangin khentel thei ding hi. Pai ding pai loh dingte i lungtangin khentel thei ding hi. Tua ahih manin Topa i lungtangah mun pia in ama kiang pan hong pai nopna i sungah, daihna i sungah om theih nading pen Pasian kiang bekah om ahih manin, ama maipha zongin, ama khephung zuanin, gimpi tawlpi mahin biakinn zuanin Pasian tawh hun a zang khawmkhawm dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. A nunungah ka gen nopah Kumpi Solomon i gelh paunak sungah dena Lai Siangtho lot gen a sim khat in sim inah, Paunak a lian 3 a neu 5 le 6na sungah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Dena khat in sim mate. Tua ci leng hih Lai Siangtho pen kumpipa Solomon inah bangci danin ngai hiam cihleh, Ni khat a kumpi tokhom tungah tu hi ci. Tua laitakah a kim a kiangah galkap mangten cing zihziah, a mai-ah santali ding zihziah galkapte om ngeingai inah, amah a gam sung teng en, a tokhom sang pana a gam sung teng en inah khuadak kawikawi om inah, tua le sun kim khat hong man khit ciang nitak lam kuan hong tun tak cianga a mai-a a ding galkap mangpa mu hi ci. A muh tak cianga galkap mangpa pen a teipi tawh tang zizet a a ding pen a teipi gei-ah hong kingai inah, a teipi gei-ah i danah hong ding hi ci. Bang hang ei tam? Bang hang a teipi a kingai ei tam aw? Tawl tai ve. Sun thapai santali ding tai cia mate. Galkapte pen hih ci-a ding deidawi mawmaw, ding lenlan uh ei a. Ding lenlan ei na. Lei bang i phei na ngen vet lo ding lenlan ei na ma. A tua pen galkap mangpa khat pen a teipi gei-ah hong kingai inah a khe kham lua ci hi ve. A teipi a tang zizet kim lai pen hong awn hi ci. Hong awn inah tua le kumpipan a khuadak kawmkawm ah tua a mai-a galkap mang a dingpa mu lian. Eh, aw, ci inah a lungsim sungah thu khat hong suak hi ci. Nangma theihna tawmah kinga kei ung. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in ci hih Lai Siangtho pen tua galkap mangpa dinna tung panah a ngah hi ci. A teipi tungah a kingat tak ciang hong kawi le bangci ding a sawtna ciang kitan ding tuk ding ahi ve leh. Ahi na leh, tua ciangah kumpi Solomon in hih Lai Siangtho hong gelh inah, Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6na sungah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, ci hi. Teipi bangin i kingakna, Pasian sangin i muanzawk thu tampi om cihna hi nisim i nuntakna sungah. Tuate pen hong sawsaw le hong kuai in hong kitan thei ahi. I muan pen zong muan loh pen hong suak thei ahi. I it pen zong it loh pen hong suak thei ahi. Pasian munah i koih, a thu i man, thupi i sak mahmah, i paktan mahmah khat zong hong kuai inah hong kitan thei ahi. Ute naute, i leitung nuntakna sungah nop hun dah hun a kikimin Pasian in hong nawksak ahih manin, i lungsim khempeuh tawh Topa bek mah i muan ding hong deih Pasian ahi hi. Tunin ei galkap mangpa bangin bang tungah kinga kha i hiam? Neih le lam tungah i kinga kha hiam? Hih theihna khat peuhpeuh i neihna tungah i kinga kha hiam? I pilna tungah i kinga kha hiam? Dam lel ing e, sem zo lel ing e ci inah i kiphasak kha hiam? Galkap mangpa tua banga a din a muh tak ciang kumpipa inah hih Lai Siangtho hong gelh mah bangin, i lungsim khempeuh tawh Topa muan zawk ding hi a, muan dang i neih ding Topa in hong phal lo hi. Amen. Na lungtang pen Topa in a bupa deih hi. Na lungsim khempeuh hong deih Pasian ahih manin amah a lang i piak zel, part time a i lungsim sungah Pasian i koih zel pen aman na sa hi ve. Part time le full time bang kilamdang hi a? Ka sumsan ciang kilamdang hi ve. Hi mah lo maw mate? Part time le pen a nai tha bek sangin khasum ciang pen mate, khasum zah kisang hi maw kei cia. Pasian in i lungsim khempeuh deih, i hihna khempeuh deih, amah full time a nang sungah om nuam ahi ve. Amen. Tua hi ciangah part time bek a i omsakna pan full time a amah i muan ding. I gam i leite keu in i nuntakna sungah i UN te zong hong kikhaksak, i minte zong kilamdang kibang inah a ngah thei nawn lo dinmun ah i om zong tuni in i puak van gik kibang lo ding hi, ute naute. Na lungsim khempeuh tawh Topa na muan a, Topa khephung na zuat nak leh lungnopna taktak Topa sungah om a, theigah khempeuh i nuntakna sungah thupi i sak mahmah i theigah khempeuh a hut khin a, i ganno khempeuh a si khin a, i lametna khempeuh a bei khin zongin lungmuanna taktak, lametna taktak hong pia thei a nungta Pasian nei hi hang. Amen. Tua ahih manin tua Topa thupit bawl a, a lungtangah full time in koih a, Pasian tawh mun a la den mite peuhmah nuntakna sungah mite in a en mahmah innkuante, mimalte suak hamtang hi. Sum le pai lei zawh loh lungnopna, sum le pai leitungte i hong piak theih loh lungnopna Topa in hong pia thei ahih manin Pasian maipha a zong den, Pasian khephung a zuan den mimal innkuan ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen.